Modorosatul Abrar Ar Rahmaniya, ziyánor bani óilde Hozorot Cékul Hadis Moulana Abdus Subur sáb rahmatulláhi alai. Ei modorosa yíanor mazé kurs goráibo de asatizai keram ókkol. Ek lombor mazé Hozorot Moulana Mufti Rofik sáheb damat barkatuhu, dui lombor mazé Hozorot Moulana Yunus Hán sáheb damat barkatuhu, tin lombor mazé Hozorot Moulana Nur Kalim sáheb damat barkatuhu, sair lombor mazé Hozorot Moulana Hamidur Rahman sáheb damat barkatuhu, fañs lombor mazé Hozorot Moulana Muhammad Cáh sáheb damat barkatuhu, só lombor mazé Hozorot Moulana Abul Alom sáheb damat barkatuhu, sát lombor mazé Hozorot Moulana Muhammad Suhail sáheb damat barkatuhu. Ítara e modorosar mazé añára zibá kurs goríyum íbar asatizai keram ókkol. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar Ruáingga koumor zedún tuloba ókkol asé, beggúnolla bóliyore ekkán beca beci kúcxobori. Añárar e modorosa yían ziyánor nam óilde Modorosatul Abrar Ar Rahmaniya, ziyánor bani óilde Hozorot Moulana Abdus Subur sáb rahmatulláhi alai. Ze modorosagánor thíkana óilde Balakhali 1, Kemp 10, G16. Aró zodi se modorosar forisolito mone hoódde óile, ziyán Turkir hospital boro asé, yíanor fosín dháhattún modorosa yían. E modorosa yíanor mazé uggúa añárar tuloba ókkolólla bóliyore beca beci faida óde endilla, beca beci elómor mazé torokki óde endilla goríyore uggúa e cómoi ibár mazé uggúa kurs gorá zaibou. E kurs ibá cúru óibo de 20 tarík Cában, kursor zibá dakéla asé, e dakéla ibá cúru óibo de 20 tarík Cában, Februari macór 9 tarík cómbare cúru. Kursor fis óibo de 500 thiañ, beggúnolla bóliyore ekku fúañ zará atarafor asé ar zará bairottún aibó, beggúnolla bóliyore ekku fúañ 500 thiañ kursor fis óibo. Yárfore 25 tarík Cában, Februari macór 14 tarík cónibare añárar kurs ibár foráfori cúru óibo. E kurs ibár foráfori tákibo de Romzanor 20 tarík, 20 tarík Romzan, Cában macór 25 tarík cúru, Romzanor 20 tarík céc. Kul milaiyóre 25 din kurs ibá tákibo. Ar kurs ibár mazé foráfori óibo de madda óilde nohú, sorof, adob, Ingrazi, Ruáingga. Añárar zibá Ruáingga báca asé, ibáró kurs solibó. Yárfore añárar modorosar zará kurs goráibo de asatizai keram ókkol asé, beca beci ala dorojar asatizai keram ókkol e kurs ibár mazé muallim hísafe tákibo. Ér bútore ek lombor mazé óilde añárar modorosar zibá mufti sáb Hozorot Moulana Mufti Rofik sáheb, ibá kurs ibár mazé ustad hísafe tákibo. Dui lombor mazé óilde Hozorot Moulana Yunus Hán sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó añárar kurs ibár mazé muallim hísafe tákibo. Tin lombor mazé óilde Hozorot Moulana Nur Kalim sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó e kurs ibár mazé muallim hísafe tákibo. Sair lombor mazé Hozorot Moulana Hamidur Rahman sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó e kurs ibár mazé muallim hísafe tákibo. Fañs lombor mazé óilde Hozorot Moulana Muhammad Cáh sáheb, barakallahu fi hayati, ibá yó añárar e modorosar mazé, kursor mazé muallim hísafe tákibo. Só lombor mazé Hozorot Moulana Abul Alom sáheb, barakallahu fi hayati, úzuró kurs ibár mazé muallim hísafe tákibo. 7 lomboror mazé Hozorot Moulana Muhammod Suhail sáheb barakallahu fi hayati, ibá yó añárar e modorosar mazé zibá kurs solibó Romzanor cómot, e kursor muallim hísafe e uzur ibáye tákibo. Acá gorí de añárar Ruáingga koumor zedún tuloba ókkol asé, añára doóñr cóñço, nizor jomátor, oror jomátor, hár kisimor tuloba ókkolólla bóliyoré e kurs ibár mazé córik óibar bebostá asé. Onorá ze tobkar asé, ze tobkar asé, e tobkar goríyoré onoráttun ziyán zorurot, ze kitabor, ze fonor onoráttun hólor zorurot, alhamdulillah, añárar e modorosar mazé zibá kurs solibó, ibár mazé onorár e kurs ibár mazé onorár fottí ekkán zorurotor hól. Acá gorí de añárar ustad ókkolore onoráre cúndor goríyoré dibó bóli acá gorír. Onorá beggúlun e kurs ibár mazé zeddúr faron eddúr onoráre dawot diya zar. Ze ze e kurs ibár mazé onorá córik óiban, onorá joldittú joldi añárar zibá zuhazuk lombor asé, zuhazuk lomborot zuhazuk gorí otóba modorosar mazé aiyóre e kurs ibár mazé dahél ói faille bicí behétor óibo. Toi arekkán hotá de, añárar modorosar mazé zedún fuain bairottún, duruddarottún aiyóre modorosar mazé foráfori goríbolla bóliyoré aibó, ítarallá bóliyoré añárar modorosar torfóttun hánar bebosta, tákar bebosta modorosaye goríbo. Onoráttun zedún zoruriyat asé, íinor nozor modorosaye dibó, modorosaye onorár zoruriyatoré fura goríbo. Toi fíinolla bóliyoré modorosattún honókkán onoráttun fis noloibó, fis beggúlun am báfe zibá 500 thiañ dóre dibó, íba baade ar modorosattú fis noloibó. Onorá zaráttun duróttun aibán, onorá hána finar bebosta ar tákar bebosta modorosaye goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.